नायथौखौ हाले जांखौ हाले chom ye hinde ode mano himono nay chom ye hinde ariya ke bing bai tina yaw nay na ariya ke bing bai tina hinge bahai tongbai khajane marate kichin sangkha khay narbo jatana kaham kurangna tangna hanai hinge angtini haina hai tai ke sa narani bagai koraksa bukhongni live style video no tui phegan narani bagai Narak nai tani in video no pulani semi paithak jora sung in video ni bising tui kaham kena saimel nai bini hobbies tai bini education profession abrono tai bini nickname real name abrono sung bebag no in chikon sa video ni bising tui kaham kena saimel nai narak nai tani bayap sung in video no pulani semi paithak jora haidingke ko kobang sayawoi video ni digi thanglai sinai Hadingke bayap sang sumpulan semlena bini real name tama bini real name kha Rupini Reang. Hadingke bayap sang sumtaw semlena bini nickname eba kamirogo loboi ringjang mani hingke tama bini nickname eba kamirogo loboi ringjang mani kha Ruhoima. Hadingke taw semlena bini date of birth hegaba bini asemani salmari rono tuyoi bini asemani salmari hegaba date of birth kha 4 tarik 9 mas 2000 asayo. Tabuk bini present age ungi tongo 22 plus. Hadingke tahu semlena bini height eba bini sungmani rok busuk. Bini height eba bini sungmani ingka 5 feet 1 inch. Hadingke tahu semlena bini weight eba bini hiligmani rok busuk. Bini weight eba bini hiligmani ingka 45 eba ke 46. Bosawa kahamke siur kai sawi mansu yahanai. Hadingke tahu semlena bini profession angka college paijak. Hadingke tahu semlena bo present pori tong na poria. Bo hingke tabu college paidrap kuno college rogo phana admission ingya khonai sawbana. Hadingke tahu semlena bini qualification rok. Bini qualification angka graduate. Hadingke tahu semlena bini hobbies rok. Bini hobbies angka dancing tai traveling. Hadingke tahu semlena bini religion tamo bini religion angka bokhorsa Hindu. Hadingke tahu semlena bobo jagani haikaba bini district bojagawa bini district angka Gumoti Tripura. Hadingke tahu semlena bini village bojaga bini village angka Dumbur. Hadingke tahu semlena bini boyfriend tadetang ebaki korei bini boyfriend angke tat tongo haipana bo ke bana phana tabuk share khayako nisau. Hadingke tahu semlena bini family member sab tang bini family member tanga bini ma bini babo bini dara kota tai bini dara sikon tai sini bukhuk Rupini Reang. Hadingke tahu semlena bini favorite food tamo bini favorite food angka motok mui tai batima mosdeng ebake bazarak sanani phana hamjago. Hadingke tahu semlena bini favorite color tamo bini favorite color angka black and white. Hadingke tahu semlena bini favorite dress tamo bini favorite dress angka bojjata dress tano sajago. Hadingke tahu semlena bini favorite actor tai actress sabo bini favorite actor tai actress nai korei bojjata actor tai actress tano sajago. Hadingke tahu semlena bini favorite singer sabo salani bisingo angka Biশ্বনাথ Reang. Hadingke tahu semlena burini singer bini favorite sabo burini singer khasini by Parmita Reang. Hadingke tahu semlena bo year ni simi music video ni haparok kalaikha bo music video ni haparok kalaimani bini year kha 2020 ni bisini simi. Hadingke tahu semlena bini music video kai bosor khlaijaga hana ang sumani jagao bono reply rio 5 hoite 6 rok khlaijak na hanai bon
Hingga web sonor in chicken sa lifestyle video ni bisukdei kahapin sign ma kana sini Rupini Reang bukhogni lifestyle hai ke bini details rangna. Hingga web sonor jodisena ke ba ane channel la katal phaitung ke subscribe khai khongke please tabna subscribe khai gana ni bell icon sine all press kena di. Amni hingke ang jepro katal video upload khaya apna jotan hi chika narana notification sagna bagai.